Nih. Kangen ah. Begini aja lah. Gimana? Duit gua sama lu 345 ya? Iya. Gua nambah berarti nambah 5 juta lagi. Jadi 50. 50. Lah, maksudnya? Anak lu kalau gua. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak ada orangnya, Ini Pak. apa? Ada. Duduk. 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 Di bangku yang boleh gue beli barang dulu. Iya, makanya utangnya belum juga lunas sampai sekarang. Ini Kabar apa tuh men kemarin ini? Hah? Apa kabar? Sendiri. Iya, emang sendiri maksudnya. Dari rumah apa dari mana nih kemarin tumben? Bawa mobil sih. Tumben ada perlu apa di malam-malam kemarin? Tempat parkiran. Ah! Ngomong-ngomong bagaimana urusan duit? Ya soalnya begini loh, soal utang emang gua pikirin, tapi sampai saat ini gua belum punya duit. Persoalan duit gua bukan urusan lain. Bagaimana? Ya duitnya belum ada buat bayar. Lah bayar ada mah. Duitnya mana? Lemari. Belum ada. Gua udah ngomong sama bini gua, gimana man, ini tanah kita jual aja. Kata dia jangan, anak kita banyak. Bini gua ngomong gitu. Sama siapa, bujang lo? Bini gua, mah tanah jual aja ya. Mertua lo? Bini. Tanah gua kan ada 150 meter. Apanya? Tanah. Gua ngajak bini gua. Lo kebo dari mana lo? Emang siapa yang jual kebo? Ma, tanah jual aja ya yang 150. Kata mama lu, kata bini lu. Kata gua. Bini gua jawab, jangan bang, tanah segitu-gitunya jangan dijual. Kata lu. Kata bini gua. Pembantu lu mana, pembantu lu? Pembantu ada di dalam. Pembantu. Si Dede ada. Suruh beli anu, Ki, beli wah payah sih ada datang tamu gak nganggur. Beli itu, beli. Ini duit dari citakannya begini. Ini jadinya 200. Tuh. Tuh, 200. Bagus, di lemnya nggak dipotong lagi ya begini ya. Ngomong-ngomong nih gue minta maaf sebelumnya. Neng! Neng! Biar bagaimana harus lu bayar ini hari. Gua kena mau bayar barang juga. Iya, nanti tanya dulu bini gua sama anak gua bisa apa kagak. Neng! Bawa air kenapa sih, Neng? Harus lu bayar. Ya. Lu. Papi. Ini ada Pak Bolot nagih utang. Duitnya dari mana kita buat bayar? Tuh kan Papi, Mami tuh udah pusing tau gak sih? Tiap hari utang lagi, utang lagi, utang lagi. Kapan sih kita hidup kaya raya, Pi? Woi, woi, matanya kemana, woi? Ya. Hei. Ngomong sama gue matanya kesaut noh. Siapa tuh? Ini bini gua. Oh, anak dunungan lo? Bukan. Ini bini gua, yang tadi itu anak gua, ini Oh. bini. Udah minum belum? Mau minum? Lama amat sih. Mau minum dulu ya? Mau minum ya? Woi. Aduh. Mata lu kayak ular poros bodoh. Anak. Bini. Hah? Anak mah ada dua. Itu? Ah, itu bini. Ini yang barusan. Bini. Anak mah di dalam. Waduh. Ya, sebetulnya mah cakep. Dia bini. Bini. Ini mengenai persoalan kita bagaimana? Itu bini gua tuh yang ngomong dah dia. Gimana yang ini, Bang? Hah? Oh, no bini gua. Bagaimana ini duit kagak? Apanya? Bini gua yang ngomong. Jawab, jawab dulu. Kenapa, Bang? Ini laki lu nih punya utang sama gua. Bini, Iya. laki lu punya utang sama gua. Masa sih? Bukannya kemarin udah dibayar ya? Ah, belum. Ya orang-orang juga kaget nggak ya ulun. Nggak begitu kali, biasa aja kali. Ya namanya juga usaha. Terus? Ya gimana nih? Gue minta maaf ya sebelumnya. Ya pokoknya nggak bisa dah. Kalau umpamanya ini doang nih. Ada anak gue dua. Nanti gue panggil ya. Bini lo ada dua. Anak. Ini bini gue lahir. Duh. Oh, anak. Neng, neng, neng. Tuh. Ada yang pingsan gitu bang nih. Lu buka warung remeng-remeng. Ada banyak cewek. Ini anak gua. Ini yang pertama, ini yang kedua. Bang, bang, bang. Jadi aku brojol ada anak pertama dan anak kedua. Buset, dia kata warung remeng-remeng. Apaan sih ya? Cariin gua kontrakan yang deket. Buat apaan? Nih, Neng. Ini Nih, cobaan ngumpulin ini yang doang. tadi bilang bapak ngutang sama dia. Sini apa sini sini. Oh no, bukan lu. Nih, lu omongin sama dia, sama Pak Bolot, Pak Bolot. Bapak saya belum punya duit. Coba akalin bagaimana caranya. Pak Bolot. Maaf, maaf, maaf. Iya. Jangan begini. Ya gimana dong? Jangan-jangan anakku direjengin aja. Biar aja tuh bapak lu, bagaimana caranya tuh? Pak Bolot, maafin Babe ya Pak. Iya, nanti kalau Nanti- ada uang pasti dibayar. Ya, kok, insya Bang. Allah. Aduh, bagaimana ya Malia? Ya bagaimana udah begini dari sononya? Ah, begigi. Ah, salah. Begini. Jadi bapak mau nanya nih ya. Mau nanya, Lih, berapa lu punya utang? 35. Lu? 35. Ya kan kemarin tambah lagi 10. Jadi 45. Lah, kemarin kan pertama kan 35. Iya. Kan tambah lagi 10. Lah jadi 45. Lah. 10 sama 35. 45. Lah 45. Ya. Ini 45. Pak, nanti deh Babe bayar utangnya bulan depan ya. Iya, nggak apa-apa kan Pak. Eh, Kalau nggak jangan percaya nyanggupin nanti aja duit dari jaminannya mana lu? KPG aja nggak apa-apa. Sok tahu jadi orang. Ya Babe, Ya udah gitu. bulan depan ya. Bulan depan. Bulan depan. Eh. Nih, Nih. tangan nggak? Begini aja lah. Gimana? Duit gua sama lu 345 ya? Iya. Gua nambah berarti nambah 5 juta lagi. Jadi 50. 50. Lah, maksudnya? Anak lu kalau gua. Hah? Waduh, Roman setuju banget. Nggak boleh ngomong, nggak boleh ngomong. Emang bahannya nggak nyesel kalau kawin sama anak saya? Pilih yang mana? Yang merah apa yang ini? Pilih dalam dua-duanya juga nggak apa-apa, gue sih ikhlas banget. Ya. Ono? Oh, ini mah bini gua. Jangan. Lu nyari lagi yang lain. Lah dia kawin sama lu tuh lah musibah amat lu. Musibah gua kena tabrak.